bredrin from Canada when name Dwight. Say it again, say it again. Mi a look fi one a mi bredrin from Canada when name Dwight Oliver. Mi deh pon King Street. Pon King Street? Yeah. But him name Dwight? Dwight. So how long him deh a Canada? Mi and him deh long, man. Mi get this from '98, so mi deh long. But him a look fi mi, but him cyaan find mi. Mi seh mi deh, I seh, Dwight. Yuh have a number? No, mi nah no number. Dem a tell mi seh him come bout, yuh know. Alright then. Evening. Nice, yeah? Enjoy mi, yeah? Enjoy mi, yeah? Mi still alive, so mi deh same way. So yuh get one inna yuh hand? Yeah, and mash up. But mi still, dem have implanted bone inna it. Yeah. Oh, two inna this, two inna one, foot. Yeah, yeah, three in all. So when yuh get di two, yuh end up have to lose yuh leg. Yeah. This, mi see seh yuh been through it and yuh still a fight. Man, nah give up, cyaan give up. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote, cyaan press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail, want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. A dat yuh dad? Yes. Well, Green Team, one team, and yuh know it's the only real team. So blessings to all viewers, blessings to all donors, yuh know. Give thanks for supporting this program. So today is a day where we're gonna go downtown, we're gonna give out some food to the homeless on the street downtown. A good spirit come to me and seh we should cook some food and give out to the homeless downtown. So this is what we're gonna do today. We're gonna go downtown to give out some food to the homeless on the street side. So that's today's movement, you know. Good spirit come to me and seh this is what we need to do today. You know, give out some food to the homeless downtown Kingston. So stay tuned, we're going downtown today, you know, some food to the homeless and give thanks to all. The journey continues, the journey continues. Dream Team, one team. Look at the, whoa, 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 whoa. Look at the, whoa, man. Look like a real Western chef. Yeah, man, see mi a seh. A real Western chef. Wild, like Wild Wild West. Spoon pon a side and fork pon a side. So wait deh. Have a spoon and a fork pon one side and show dem. Just tek up the spoon and the fork pon one side. See the Wild Wild West. One fork, one spoon. Yeah, man. Whoa. Come up and then we just take up the gravy, you know? Yeah. The Wow Chef. Boy, Wow Chef is ready for the movie scene. Yes, man, you know. Ready. Wild Wild West. Wow Chef. Cool, you know. Is that 36? Yeah, man. See that 36. I get the 37. And then I wanna talk about the Bugs Bunny carrot. 13 a show yet, you know. Yeah. I seh, yeah, man. I have to hang off, you can see. Yeah. Jeez, I wanna talk about the Bugs Bunny carrot and the real carrot. Yeah. But Wow Chef, but what mi a seh? Go on in. But if yuh a go downtown, if yuh like, Wow Chef can go inna that train, eh? Yeah, man. With all dem ice deh a drip. Dem a go think seh the money longer than what yuh think, yuh know, Wow Chef. Yuh got bare people a sue on yuh fi real, yuh know. Yeah, yuh got let go bare money like yuh a give. No, she left back mi training, yuh know. Yeah, dem a wonder if a Will Smith this from Wild Wild West just touch down. Yuh know? Ready fi di ground, man. Yuh ready fi di ground? Yeah, man, dem ready, man, yuh see? Yeah, yeah, wow, show seh ready fi di ground, so see it deh, we deh. See it deh, so we have to. Jeez. Yeah. Di old chef change again. Western chef, Wild Wild West. This is Will Smith, brother. Di wow, di wow, di wow, di wow. Will Smith, brother. Wow, Smith. Yeah. Wild Wild West. Remember di fork and di spoon and di, yeah. Or if yuh have di knife or di chopper or which one yuh have. No, man, di fork and di spoon, man. Yeah. Yuh get di fork and di spoon, wow. See it deh? Wild Wild West. Yeah, di all a dem come in Jimmy Cliff wid two gun, yuh know? Yeah. Flips up. All a dem come. So, wow, so let dem know. Yeah, man. So, yuh see mi a seh? So yeah, where mi deh in di kitchen, yuh know, I put on di work right now. Yes, man. Yuh want work mi right now in di kitchen. Yeah. Making it work. New look, yuh know. So this is di wow, new look. Western chef. Di Western chef. Western style, yuh know what? Wow. Wow. Yeah, man. Wow. Yuh see it? That's it. Yuh see it? I big up, so yuh see mi a seh? Yeah. Look out fi downtown. Yeah. Look out fi downtown, yuh know? Yeah. Then mi a keen a deal wid di ting, man, yuh see? Delivery. Yeah, so mi a go travel wid fork and spoon same way. Same way. It come like a same way yuh haffi go travel downtown, yuh know. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. Same way yuh haffi go travel downtown. Wild Wild West. Home style. Home style. Yuh see? Fry and cook down. Ah, just cook him down just right, and we a get di official way. Home. Yeah. Oh, use. Look, yuh know, nice and peace, yuh know. Yeah. So pray over it? No, see, mi pray over di one that yuh a 10 rice. Yeah. So overcome di pot. Some cyaan make it overcome di pot, make it overdone di pot, yuh see? Yeah, but that's what you Yeah. Yeah. How are you? How are you? Julian style. Yeah. Yuh know? Yeah. I see you learning a lot. Di Julian, Oliver. See deh? We're only using di Julian, not Valerie anymore. Yeah. Yuh know? Today, yuh know, we're heading downtown to give out some food to di less fortunate dem weh on di street side, yuh know. It's really a blessing, right, Lord Parks? Yeah, man, help out di people dem, yuh know. Each and everyone who can help demself, mek dem get something all night day fi eat. Nuff a dem out deh well want it right now. Yeah. Yeah. Nuff a dem out deh want it, yes. So, I don't know why dat. Mi just wake up wid dat vibes of this morning, yuh know. Nice vibes, man. Yeah. Something just, it just, vision just come across and seh, yuh need to cook today. Give out to di homeless dem on di street side. So, mi a work wid dat spirit dat will come to mi and tell mi dat. 'Cause dat spirit dat cannot wrong. Ah, yeah, mi just have a ask. Come on, my brother. What is this? Yeah, di brown stew chicken and rice and peas. Rice. Nice and peas. Nice. Very nice. Yuh see dem now, di wow. Wow, nice and peas, yuh know. It says, wow, nice and peas. No, man, you get it up, yuh know. Yeah, wow, wow. Wow, look like a pray. Look at di color already. Look like a pray over dat one, yeah, man. Wow. Yeah, man, yuh know what it look like? If yuh cook stew peas, and di color it again, yuh know. Yeah. Pretty color, yuh know. Yeah. Yeah, man, yuh see. Like yuh cook di stew peas, a pretty color. Yeah, di pretty color deh, yuh know, see that? Jeez. Yeah. So dat put nice and peas now, eat dat, yuh see mi a seh? So di elder dem a eat nice today. Yeah, man, di elders dem, watch it now. That's why mi put di garlic in deh, di thyme and di scallion. Good fi di elder people dem, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, man, 'cause dem boil up dem ting out, dem ting a good fi di elder people dem, yuh know. Yeah. Whoa, whoa, whoa. Dem have a strong ting inna scallion like onion, yuh know. Yeah. Good fi dem chest, yuh know. True. Yeah, everything boil out, so, yeah, yuh know, nice flavor. Yeah. Peas good fi dem, yuh know, too. Give dem vitamin A and B, yuh know. Bwoy, mi know di C part, but yeah, man. Yeah, man. Dem a get A and B. Yeah, man. Vitamin, I get dem A and B, yuh know. Yeah. Yeah, so, wow, so yuh see, I saw yuh address, I come downtown. Yeah, only thing mi nah go have on mi apron, but I see him when I go downtown, yuh know. Oh, wow. Wow. Snowstorm, eh, so everything under control in New York, man, 'cause one call, mi call Biden, Biden. So yuh get ticks off on di road and mek di road get left. Yuh see mi a seh? Yeah. Whole heap a love inna New York. So yuh call him fi salt. Salt di road, yuh know. So dem salt di road wid big grain dem. Everything melt away, yuh know. So, yuh know, everything free up. So mi a seh, truckload of salt. So, yuh know, twice New York, yuh know. Yuh know, yuh know. Yeah, whoa, every place, Canada. Yuh know. Ice out. Ice out. Yeah, man. Clear. Deh pon di ground, man, sir. Stay tuned. One heart can't two, 'cause mi have two heart, bwoy, man, I seh mi a alien. Yeah. One. That's a free. A wrong side. That's a free. Yes, sir. Yuh know? Yeah. Or wrong side, and that's right. Yes, sir. Yeah. It's a free. Yuh know, man. Yeah, what, yuh know? Yeah. Okay. Yeah, man. Left side. Wrong side. Yes, sir. Left side. Yes, sir. Yes, sir. I should put it out there, wow. No, man. Yes, sir, free, man. Yes, sir. Yeah. Left side, no, man, right, yeah, right. Left. Oh, shit. Yuh give him a water likkle. Yeah. Yes, and the man. Eh? Eh, no. Yuh take the water then. Okay, mommy. The food. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Baby. What, dem up deh? How much dem up deh? Eh, I got one next spot, yuh know. How much, yeah, dem up deh? How much a dem? Four a dem. Eh, Nana man. Yuh buy already? Yeah. Alright, alright, alright then, give thanks, yeah? Which one deh? How much price is it? Next back the way. We run pon another road. Yeah, out deh so deh, I think up at the roundabout. Is dem people here, so. A wheelchair, that one a mash up and down. Definitely him need a wheelchair. Oh, yuh need a wheelchair? Yeah, man. What wrong with this one? This mash up and down, all the whole a wheel dem. A pure problem. It done, man. Oh, yuh have one leg, yuh have one leg amputate. And the hand no good neither. Right hand, left, right hand and right foot. Yeah. What's your name? Sharon. Sharon. Sharon Tennant. Okay. So yuh know, our charity is Kina Life in Jamaica. Okay. We're known as the Dream Team. Yuh know, we're based in Trench Town. Okay, okay. So, yuh know, we help out the needy the same way in Trench Town. So we decide, so we're gonna come out today and help out the needy downtown. Yeah. So this is why we're here today. Well, mi get shoot up inna 2005. Lost mi right leg, mi arm mash up. Dem broke mi house and tek everything, 'cause rent mi nuh pay, couldn't pay the rent. So mi left less fortune. But God help mi, mi get a likkle piece over mi head, but mi need food and mi need a likkle help. Mi need some help, but right now mi nuh really out pon the street anymore. But mi still haffi come look fi food and thing. Mi nuh have no help. Mi need a chair. Mi have a chair, yuh know, a good one. But four Saturday now, one car lick mi out a it and mash it up. And him not even stop. Him not even stop. So yuh always down here, so? Yeah, man, a my spot this. Yeah. Alright then, so if mi get a wheelchair, or if someone decide to bless mi with a wheelchair, mi a come and look fi yuh. Alright, give your number and then you can call me. Oh, yuh have a contact number? 518-7388. Okay. Repeat it again. 518-7388. Alright, yeah. My name is Sharon Angela Tennant. Yuh always down pon King Street. Always deh King Street. Right across from the court. Yeah, man. Alright then, yes, so I'm there. Yes, I'm there. And then seh if someone bless mi wid one, I will definitely come and mek yuh have it, okay? Baby, thanks. Let's hope. Well, you will see me again soon, 'cause I will be bringing food for unu regular, right? Yeah. Whenever I can. And woulda like some likkle product like roll-on toothpaste and dem likkle thing deh. Stuff, yeah. Yeah. Special, okay. Yeah, personal hygiene. Some hygiene program. Alright then, no problem. Yeah? Yeah. We're gonna bring something for you then, right? Alright, baby. Alright then, so I got your number. Yeah. Take our number same way. Yeah, so baby, I gotta take your number. And we are contact you, right? Yeah, baby. Alright then, so take care, yeah? Uncle! Uncle! Look, you want food? What mi now? What mi deh so? 180. Yeah. See, yeah. Yeah. God bless. Alright. Christopher, we find people, we find Christopher in town. We find Christopher in town. In town, I'm floating. Yeah, so give him a food. And that fork is in there as well. Yes, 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 brother. We find Christopher in town. Respect, respect, respect. Good. Yeah, so far. Nice, nice, nice. Yourself with it. And a water over there. Yeah, respect, respect. Yeah, man. Keen on the dream. And water. Yes, General. Yeah, love, yeah? Yes, Kino. And some more people are coming here. You deh a doctor? Yeah, we nuh get through a couple. Oh, yuh nuh get through? No, no, we go back to dem, but Respect, yeah? Respect, man. Rasta man. Rasta man. Yes, General. Yeah, respect, yeah? Bredrin from Canada weh name Dwight. Say it again, say it again. Mi a look fi one a mi bredrin from Canada weh name Dwight Oliver. Mi deh pon King Street. Pon King Street? Yeah. So him name Dwight? Dwight. So how long him deh a Canada? Mi and him deh long, man. Mi get this from 98, so mi deh long. But him a look fi mi, but him cyaan find mi. Tell him seh mi deh, I seh, Dwight. Yuh have a number? No, mi nah no number. Dem a tell mi seh him come bout, yuh know. Alright then. Good evening. Evening. Yeah, enjoy me, yeah? Alright, yeah. Enjoy me, yeah? Enjoy me, yeah, man? Good evening. Evening. I don't know how much it is, boss. It never burst. Yes, Christopher, so this is what we're trying to do, like, at least we can try it twice a week or once a week, how we can afford to do it, you know? How dem know yuh deh? Not long. No, no, no. How dem know yuh deh? No, because, you know, once I come here, they're gonna send message to their friend and know that food is here. Oh. Yeah. So that's why you see they're here. Yeah, yeah. Normally they will come up more, you know? Okay. So, but mi always come out here, I'm always see dem. Always, always. That's the thing, you know, mi always see dem. Sometimes mi see dem, I'm always pass and fi give dem change. See. So it inna mi mind long time fi come and give dem some food. 'Cause anytime I pass and mi see dem, Yeah. I'm always just lying down and always, when I start to give dem, there's so much of dem start to come, you know, but Okay. and I realize that I don't have enough to give everyone. So if I cook the food, at least it can reach, you know? Yeah, yeah, yeah. At least it can reach, and we give thanks, so we and the team out. You know, on this plane now, You see on the airplane? When I came, there's a lady. She's like, "Oh, you're Christopher Ellis, right?" I said, "Yeah." She said, "I'm not even Kino program." Oh. That's the third time, bro. Third time. I went on the airplane. And dem seh that. From Kino program, you know. Yeah, yeah. Not my music. Not your music. Yeah. Kino. So yeah, great exposure. Yuh feel, yuh haffi go, yeah, we have 2,500, yeah, we have 2,500. 2,500. No, I only got 1 grand. One? Alright, get the other one. Grand? Yeah, grand. Come here. Yeah? No, mi nuh want it, mi want it too. Yeah, so the food finished, so I can give you that. Right? I'll bring some more food for you, yeah? Eh? And you can buy a food with that, 'cause the food is finished now. Yeah? Sorry, mommy, it finished, you know. I want to give some other people. Tastes good, though. Yeah, man. Okay, so you know, Never drink no tea this morning. Alright, so first eat, mi a eat. That's why mi da beg another one. Oh, alright, so our charity now, it name Kino Life in Jamaica. We're known as the Dream Team. Yeah. We're based in Trench Town. Trench Town. Yeah, so we do charity there and we look out for the elderly as well. So it's gonna be my point of duty to try and come assist you with food, like, whenever I can. Alright, 'cause you're always down here? Eh? You always right at this time? Sometime I pass when mi go look some food. Okay. So what's it? Mi did sick. The whole of December mi sick out. Mi sick out. Yeah, and a second time this mi, last week mi come a road and this week mi come. But where we go, never open. A one friend mi have and dem give mi likkle stuff. Can go and eat. Oh, she tell me already. Yeah. So we go try and see how we can come as often as we can. Yeah. Food nice. The food nice. Yeah, want to see the chef, see the chef there. Chef Wow. Chef Wow. Him a the chef. The food Wow, chef. Nice. And wormy. 'Cause yuh see mi tell mi want some more. If it never taste bad. So it tastes nice. Huh? Esther. Esther, stop worry about him now. Yuh see mi a seh him chat too much. Man, God bless unu fi this, yuh know. Yeah. I wanna get the real cook. Real, yes. Yeah, man. So you get it as often as can. You know, soup and all dem likkle things, soup. You know, like dem same time here. Yeah, dem time here. Can always deh here this time though. Yeah. So the best time fi come like what? After 4, right? 4 o'clock. Yeah, man. Inna 4 o'clock because where we go start 3 o'clock, so. Oh, so you go somewhere? Time, yeah. You go somewhere? We go somewhere, but the somewhere where we go, dem nuh have anything fi give we. Oh, I have a likkle friend, mi go a yard go check her, and she give mi likkle food stuff, canned things, and dem we deh. Yeah. Understand? Alright then. So I'm gonna look out for you again, right? Yeah, man. You see me again. Take care. My name is Kino, right? Nice to meet you. My name is Soapy, dem call. Soapy. Aya. Oh, you used to sell soap? Yeah, yeah. That's why dem call it Soapy. You did the name. Yeah, anything you do, dem get it. So dem call me Aya. Alright. So never mind. So next time then, right? Yeah, man. No problem. Next time. So the food cook good every time, alright? Yeah. Yeah, mi a come, mi a come. Yeah, the food nice, man. So yeah, you get even more nicer. You know, it's only a test run. I can realize that more people are coming now, and the food is kind of finished. So, the food is finished now. Yeah? Yeah. Once. Madua? Yeah, man, give, man. Sometimes, huh? Where is it? We don't have any clothes, 'cause sometimes we need clothes. Okay. Yeah. So we can bring, like, clothes and everything there. Yeah, man. Any food, anything, anything clothes. At all, anything. Personal hygiene and thing, rag, soap, toothpaste, any little thing, any little thing. All right then, all right. We're definitely gonna do that, right? I'm gonna try and make it my point of duty. Yeah. To try and come aid you guys whenever I can, right? Yeah, yeah. So look for me soon as well too, all right then? All right, all right. So take care of yourself, Sharon. Yeah, yeah. All right, so don't forget your name, and I'm definitely gonna ask and try to get a wheelchair for you, Yeah, man, okay? 'Cause we definitely need a one, badly. Yeah. Mi have one, you know, but as mi tell yuh, the car lick mi, mash it up. So a lucky thing mi never dash weh da old one, mi haffi draw back from. Yeah, yeah, yeah. A good thing. So a good thing yuh see, yuh never dash it weh. Yeah, it's a wouldn't have nothing fi move. Yuh wouldn't have nothing fi move. And mi cyaan stay inna house. Mi haffi come out come look mi food. Mi haffi come out come look it. Look fi it, right? Yeah. I understand. 'Cause yuh have to do what yuh have to do. Alright, to survive. Yeah. So, how old are you now? 57. 57. June a come here 58. Okay. June. Yeah? 23rd of June. Yeah, so what yuh a, Leo? Huh? What yuh star sign? Yuh know, mi nuh know. Mi nuh really check it, yuh know. Mi just know seh mi born the 23rd of June. 23rd of June. Yeah. Oh, so yuh nuh really understand the star sign? No, no, no. Oh, yuh just go about living, right? Yeah, yeah. Never mind, man. Give mi about, I think tomorrow, but probably day after yuh see mi again. Okay. I'm gonna try and I'm gonna check and see what I got in the storeroom, any clothes and any little thing. Yeah, yeah. I will gather them and then come down here and give them out to you, right? Yeah, yeah. So I'm gonna try and do my best. Thanks. Yeah? Thanks. Right, Sharon? Yeah. Definitely. And your best is good enough. Yeah. Thank you. Just want to stay positive, see me, yeah? 'Cause I like it positive. Thank you, thank you. Yeah? A lot mi go through, man, but mi haffi just hold the faith. And I know, from mi a baby, 3 year old, my mother give mi and mi go through hell inna Saint Mary. But see mi a same way, I'm here for a purpose. And mi a live fi it. Yeah, man, a God mi seh. 3 year old, your mommy give you away? Yeah, yeah. So, who you grew up with? Like any relative or just No, just stranger. Just stranger. Inna Saint Mary. And what mi a tell you about, sometimes you haffi just mek bygone be bygones and focus on life going on. Yeah, yeah. Yeah, that's the best way to look at it. Yeah. I like how you keep it positive. Yeah, man. You still never give up, see? Never give up. End up with all one eye, but mi still a live. So you have one eye, you have one leg, right? And one of mi arm mash up. And one of your arm mash up. Yeah, but mi still a live on. Nah give up. And you're a prime example of, like, not giving up, you know? Nah give up, can't give up. You know, a lot of people will go through what you're going through and they will give up. Yeah, man. From mi a baby, mi a go through, and I know from 3 year old. From my mother give mi when mi a 3 year old. Living in a Cox Piece, Saint Mary, it wasn't easy. But prayer is the key to success. Yeah. Prayer, yeah. Is the key to success. You have to learn to pray from a baby, from a baby. You have to know God for yourself. Nuh mek nobody tell you about God. You have to know him for yourself. Yeah. You're so right, you know. Yeah, man. You have to know him for yourself. You have to know him for yourself. When somebody a go tell you seh God is good, and you never see the goodness, you don't know what, you just don't know. But when you see it and know it for yourself, it's all about it. It's all about it. So it's always about God. Yeah, man. God. Always. Because when mi used to, man, when mi a go through in the country, mi a go through, mi nuh know no mother, mi nuh know no father, mi nuh know no sister, mi nuh know no brother, mi nuh know nobody, but mi out deh inna the wilderness. Sometimes mi haffi run weh deh a bush. Live inna bush. I just pray, mi pray. This song was one of my main song. Three little sister were walking one day down by the dark riverside. They were singing and shouting and praising their Lord. The Lord will provide. From mi a baby, that song and it nuh come out of mi. This a the next one weh mi always sing him. It seh him, seh, I'm next in line for my blessing. That always be one of my prayer until today day. I gotta keep mi man. I'm here for a purpose. Yeah, I'm here for a purpose. And I realize that because I see it really brought tears to your eye. Through a lot. Okay, I can see it. But still, you have to just mek bygone be bygones and focus on what in front of you. Focus on life. In spite of everything you go through, just focus on life because you could have gone where travelers are gone and never to return. But there must be a reason why God have you here. True, true. Why God have me here, and mi know I'm here for a purpose. And you see, with that faith weh you have, that belief, you know your purpose. Yeah, yeah. You know, and you believe in your purpose, yeah, so it will definitely, and it really, really touch me, you know. When mi get shot, dem break mi house and tek out everything weh mi have left up on the street. On the street mi deh. All kind of thing. God never really done wid mi. Him know mi still have work to perform. Yeah. Yeah. And you're right, you know. And this is why you have to believe in your purpose, because you feel know you got a job to do right here. And as what you said to me before, where you say you want, you gonna make it, and you come back out here. Yeah, man, come help these people out here. Yeah. So you have that in your plans, in your heart. Yes, yes. And God, mi know God a go uplift mi. Mi know. Mi know because mi ask him fi a roof over mi head, and mi nuh work and mi nah work and mi have a nice roof over mi head. Yeah. Yeah, a nice roof over mi head. And mi haffi give thanks to Buju. 'Cause him a di one who help mi. Yeah. Yeah, mi haffi give thanks. Who, the artist? Yeah. Or the artist Buju? Yeah. Or the bless with a house? Yeah. Nice house over mi head. Yeah. Buju Banton. Yeah. See, I will give thanks. Yeah, mi haffi give thanks. And he's an artist that I look up to as well, too, and listen to him words right through, Buju Banton. Yeah. So you know seh Buju Banton got a kind heart. Man, oh God, man, mi a tell you. Kind heart. And we will definitely continue this journey, and I will definitely look out for you. Yeah. Yeah? I'm gonna make sure when we go in, we check out and see if we can find anything for you. Yeah. And we'll try and bring, come give it tomorrow. Yeah? 'Cause we definitely have some dresses there. Don't likkle? Yeah. Yeah, we have some dresses there in the storeroom where we're gonna get them sort out and come and give them. Yeah, man, let mi find a small. You understand mi? Yeah, yeah, yeah. You understand? Yeah. Okay. I thought underwear, right? Yeah. Yeah, yeah. All right then. Sharon, love you. Yeah, man. God bless. Love you too. God bless. All right, then take care of yourself. God bless. God bless. Okay. Father God, you move mountain. After dem move it already, you move it again. So don't cry. The pain, man, should be painful. So you have to cry, right? Just hold the faith. And fi yuh hold the faith fi yuh small, you can constant hold it same way. God a go put you through. Yeah, man. Definitely. Father God put you through, that's it. Through that day, so fi come pon our program and can tell a story. Three rifle shot mi get, three. Three rifle shot. Two inna mi foot, one inna mi hand, see, eh? Okay. Yeah. Mi still alive, so mi deh yah same way. So you get one inna your hand? Yeah, and mash up. But mi still, dem have implanted bone inna it. Yeah. No, two inna this, one, yeah, yeah, three in all. So when you get the two, you end up have to lose your leg. Yeah. This, mi see seh you been through it and you still a fight. Man, nah give up, can't give up. Yuh haffi give up, mama. Can't give up. You're a prime example. Can't come to this far to give up. Some people just see in the street and dem look fi yuh as nothing, but you know who you are. Yeah. Yeah. In God's heart and in name, you know who you are. And you know in your heart and God heart, you know where you stand. And sometimes out there people say some things. But I say, "Thank you, God bless you, thank you. God bless." Always. Yeah. God bless. Even sometimes dem seh man haffi end up turn back and come to mi. Because mi nah quarrel wid dem, mi nah cuss dem. Mi just tell dem, "God bless dem, God bless you. Thank you, God bless." Yeah. Sharon, alright, then go and see mi. I'll pray for you. And I know the viewers and the donors that's watching, you're gonna touch a lot of dem heart, you know, with what you've been through. Because that's why we have to always give thanks to life, because you never know what someone else is going through. And what you're going through is a prime example for us to give thanks for what we have. Because there's other people going through things, who've been going through things in life. You know, you're a prime example. You never give up. Never give up. Never, never. And this is where you are, you know. And you don't work or nothing at all, and Buju Banton bless you with a house because you ask for it. Yeah. You know, 'cause once you ask, and a right here some day when mi ask him. Yeah. And him seh, No, mi a come back to yuh, man. And mi seh, "Cho, I know him a mek." Yeah. When him seh him a send somebody, mi seh, "Cho, chat him a chat him." And di Sunday mi never deh, mi seh, "Buju Banton come a look fi yuh di Sunday." And mi seh, "Yeah, alright." Di Monday mi deh yah, mi deh yah siddung. So a car mi see drive up. Buju send dem come fi mi. Yeah. Who could it be? How about Jesus? Jehovah alone. Him alone. Him alone. And him tell mi seh every month, if a even one time a month, mi fi check him. If a even food, 'cause mi diabetic, yuh know. But mi seh him do too much. Mi cyaan pressure him. Gratitude. Mi cyaan pressure him. Him seh if a even one time fi di month, come check mi. But mi feel him do more than weh him supposed to do. Yeah. Nah pressure him. Watch out now. Yuh see, Life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better